Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben Ali Bayraktar. Ben Selen Karpuzcu. Bugün Soğucak ve Davutlar arasında kalan 74 villalık bir projenin örnek villasındayız. Bu projemiz etap etap inşa edilmekte olup Haziran 2024 ve Temmuz 2025 tarihleri arasında değişen teslim tarihlerine sahip. Tabii ki bu teslim tarihlerine göre ödeme kolaylıkları ve vade imkanları da bulunuyor. Bulunduğumuz konumdan denize aracınıza 5 dakikaya, Kuşadası merkeze de 15 dakikada ulaşabilirsiniz. Tam karşıma baktığımda güzel Çamlı'nın dağlarını ve Milli Park'ı rahatlıkla görebiliyorum. Ve etrafımızda bolca şeftali bahçeleri var. Villamızda farklı bir mimari uygulanmış country tarzı. Dış cephede taş kaplama, çatıda da ahşap kullanılmış. Villamızın aynı zamanda 400 metrekare arsa payı ve her birinin özel havuzu bulunmakta. Şimdi ana giriş kısmından turumuza başlayalım. Evet, villamızın giriş tarafındayız. Burası otoparkımızın kapısı. Hemen sol tarafında ise yaya girişimiz bulunuyor. Araç otopark kısmımız tek araçlık, ancak eğer küçük bulursanız büyütme imkanınız da var. Villamızın dört tarafı duvarlarla ve çitlerle çevrili. Bu da güzel bir mahremiyet sağlıyor. Peyzajda çeşitli yeşil yapraklı bitkiler kullanılmış. Çakıl taşlarıyla süslemeler var. Çam ağaçlarının limon servilerini ve güzel bir görsel şölen katan muz ağaçlarını da görebiliriz. Ayrıca hemen giriş kısmında yine bahsetmek istiyorum. Güvenlik kameralarını da görebilmekteyiz. Evimizdeki akıllı ev sistemleri sayesinde evinizi telefonunuzdan uzaktan izleyebileceksiniz. Şimdi giriş kapımıza doğru ilerleyelim. Hemen solumda yaya girişi, sağımda çelik kapı bulunuyor. Biz bu çelik kapıdan girmeyeceğiz, devam edeceğiz. Havuz başında çok güzel bir kış bahçemiz var. Oradan içeriye gireceğiz. Yaya girişinin hemen karşısında bu ahşap pergolemiz bizi karşılıyor. Villamızda bolca ahşap ve ahşap ürünleri kullanılmış. Bunların detaylarını da içeride yine göreceğiz. Selen'in daha önce bahsettiği bu taş kaplamalardan da bahsetmek istiyorum. Patlatma taşlar gerçekten çok güzel görünüyor. Üzerinde spot aydınlatmaların elemanlarını da görmekteyiz. Evet, spot aydınlatmalar gerçekten çok güzel. Villamızda otomatik sulama sistemi bulunuyor. Bu sayede siz hiç merak etmeden bahçeniz gayet güzel bir şekilde sulanıyor. Kuş seslerini duyabiliyorsunuz. Burada çok güzel bir atmosfer var. Burada sallanan bir salıncak koymuşlar. Bahçe alanımız çok geniş olduğu için istediğiniz gibi dekore edip kullanabilirsiniz. Evet, yaklaşık 400 metrekare bahçe alanı olduğundan bahsetmiştik. Ve bu bahçe alanının dört tarafı da beton duvarlarla çevrili. Çim çitler kullanılmış, separatör olarak limon servileri kullanılmış. Özellikle bu arka bahçede de çok mahrem bir alan yaratılmış. Şimdi bu taraftaki kış bahçemize doğru ilerleyelim. Oradan sonra size havuz alanını tanıtacağız. Burada çok güzel bir veranda alanımız var. Projede aslında bu cam balkonlar opsiyonel ama yukarıdaki pergoleyi ve yerdeki veranda alanını bitmiş şekilde teslim alacağız. Burada bir L koltuk yerleştirilmiş, bir bahçe oturma grubu gibi. Burası yazın ve kışın çok keyifli bir oturma alanı olabilir. Hemen sağımızda bir havuzumuz var. 7'ye 4 ölçülerinde. Karşıda Selen'in daha önce bahsettiği dağlar, Güzelçamlı ve sağımda az da olsa denizi görebiliyorum. Havuzun etrafında da aynı yoğun peyzaj devam etmiş. Burası çok keyifli bir havuz alanı. Şimdi içeri doğru devam edelim. Salon, mutfak ve evin planından, genel özelliklerinden biraz bahsedelim. Villamız 140 metrekare net, 190 metrekare brüt kullanım alanından oluşuyor. 3 oda, 1 salon, açık mutfak kullanımına sahip. Planından bahsetmek gerekirse zemin katta salon, açık mutfağımız, bir adet tuvaletimiz ve makine odamız var. Ayrıca doğu ve batı cepheli 2 adet kış bahçemiz bulunuyor. Yukarıda ise 3 yatak odası, bir ortak kullanım banyo ve bir ebeveyn banyosu ve ayrıca her odanın kendine ait özel balkonu var. Evin teknik özelliklerinden bahsedersek yerden ısıtma, akıllı ev sistemleri, şömine ve multi sistem klima var. Şimdi benim için villanın en keyifli bölgesine geldik, mutfak. Mutfağımız koyu antresit renklerinden ahşap ve beyazdan oluşuyor. Girişi mutfaktan ayıran bu separatörü görüyoruz. Beyaz eşyamız Franke marka ve koyu antresit renkli. Mutfak tezgahımız beyaz mermer üzerine kırmızı damarlı. Mutfak dolaplarımızın içleri ledli ve cam kapaklı. İçini rahatlıkla görebilirsiniz. Hemen burada çok keyifli bir kahve bölümümüz var. Buraya isterseniz çay makinenizi, isterseniz kahve makinenizi rahatlıkla koyabilirsiniz. Prizlerimiz ve ışıklarımız var. Burada çok tatlı bir raf sistemi kullanılmış. Burayı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Burada da bir bar bölümümüz var. Hem burada servis edip
Yemeklerinizi de yiyebilirsiniz. Aynı zamanda tatlı sohbetler edebileceğiniz küçük de bir alan. Mutfağı bir erkek gözüyle ben de çok beğendim. Ayrıca mutfak tezgahları mutfağın sırtında da devam ediyor. Aynı beyaz mermer. O detaydan da bahsetmek istedim. Bu sayede mutfak sırtları kirlendiğinde de kolayca temizleyebiliyorsunuz. Şimdi salona doğru ilerleyelim isterseniz. Biraz bu alandan bahsedelim. Bu villamızda salona hemen varmadan önce bir yemek alanı yerleştirilmiş. Aydınlatmalardan da bahsetmek istiyorum bu arada. Hemen üstünde çok güzel bir avizemiz var. Villamızda LED aydınlatmalar, avizeler, spot ışıklar çok güzel ve bolca kullanılmış. Bu yemek alanından salona inerken burada bir basamağımız var normalde. Ancak diğer villalarda bu basamak sorunu kaldırılmış ve salon mutfak aynı seviyede. Yani bu sadece örnek villada olan bir durum. Diğer villalarda bundan vazgeçilmiş, salon ve mutfağı aynı yükseklikte tek seviyede yapmışlar. Salona doğru devam edersek burada bir televizyon ünitemiz var. Ünitenin hemen arkasında, sağında, altında, yukarıda ahşap uygulamalarını, aşağıda dolapları görebiliyoruz. Bu tarafta ise bir L koltuk ve tekli koltuk yerleştirilmiş. Odun şöminemiz var. Artık yeni projelerde gazlı, etanollü, elektrikli şömineler kullanılıyor. Ancak bu villamızın konseptine de uygun olması için burada büyük bir odun şöminesi kullanılmış. Ayrıca şöyle bir detay. Bu odun şöminesinin bir çıkışı da üst katta yatak odasında var. Onu da beraber göreceğiz az sonra. Bu şömineyi burada yaktığınızda üst kattaki ebeveyn odası da ısınacak. Şimdi sağımızda solumuzda birer adet kış bahçesi olduğundan bahsetmiştim. Az önce zaten buradaki cam balkonlu kış bahçemizden içeri giriş yaptık. Şimdi bu cephedeki kış bahçesine beraber göz atalım. Burada yaklaşık 10-12 metrekarelik bir alanımız var. Burası da gün içerisinde güneşin konumuna göre kullanabileceğiniz alanlardan bir tanesi. Ayrıca buradan da bahçeye bir çıkışımız var. Buradan bahçe alanına, havuz alanına ve villamızın girişi hemen solunda kalıyor bu arada. Adım taşları eşliğinde buraya kadar gelebilirsiniz. Burada da yine hemen üstümüzde gördüğünüz ahşap pergole, ahşap detayı ve dış cephede gördüğümüz patlatma taş detayları devam etmekte. Şimdi üst kata çıkmadan önce villamızın ana giriş kapısına, yani çelik kapısına doğru ilerleyelim. Oradaki girişteki tuvaleti ve kiler odasına beraber göz atalım. Villamızın giriş kısmında Sur markalı ahşap görünümlü çelik kapı kullanılmış. İçeriye doğru girdiğimizde spot aydınlatmalı ve aynalı bir vestiyer karşımızda. Kafamı sol tarafa çevirdiğimde burada evin akıllı sisteminin panelini görebiliyoruz. Buradan elektrikleri, panjurları, yerden ısıtmayı kontrol edebilirsiniz. Hemen solunda bir WC, sağ tarafında da makine odası var. İlerlediğimizde ayna detaylı dolapları görebilirsiniz. İçerisi gayet kullanışlı. Buraya montlarınızı asabilirsiniz, ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Evet, hem raflı hem askılı değil Evet. mi? Şimdi üst kata çıkmadan önce merdivenlerde ahşap kullanılmış ve basamakların hemen altında LED aydınlatmalar da var. Ve hemen sağımda burada yerden ısıtmanın termostatının ufak bir panelini görmekteyiz. Şimdi üst kata çıkalım, yatak odalarını beraber inceleyelim. Merdiven boşluğunda büyük bir sabit camımız var. 6 bölmeden oluşuyor ve reflektörlü, bu sayede dışarıdan içeriği göstermiyor. Bu merdiven boşluğunun, bu koridor alanının gün içerisinde aydınlık ve ferah olmasını sağlıyor. Yukarıda bir koridor alanımız var. Burada şöyle bir detay, merdivende kullanılan ahşap detayı buraya kadar devam etmiş ve burada bir peyzaj alanı yaratılmış, bitkiler, çakıl taşları konumlandırılmış. Bu katımızda 3 adet yatak odası var, ebeveyn banyomuz var. Şimdi ortak banyoyu Selen Hanım bize tanıtacak. Kapıyı ilk açtığımızda ledli ayna ile karşılaşıyoruz. Yuvarlak bir dizayn kullanılmış. Vitrifiyeler çok şık ve çok güzeller. Duş alanımızda sürgülü kapı var. Ve yağmurlama ve normal duş başlığı da tercih edilmiş. Yerde ve duvarda da seramikler var. Evet, şimdi bu yatak odamızdan devam edelim isterseniz. Bu kattaki en küçük yatak odası burası. Tabii ki burası örnek ev olduğu için bütün eşyalar yerleştirilmiş, klimasına kadar. Bu katta da yerden ısıtma bulunduğundan bahsetmek istiyorum. Burada tek kişilik bir yatak ve dolap yerleştirilmiş. Ayrıca yatak başlığı olarak bu şekilde LED ışıklı çok güzel bir uygulama yapılmış. Bu katta her odanın balkon olduğundan da bahsetmiştim.
Burası arka cephe odamızın balkonu. Hemen üstümde ahşap çatının devamını görebiliyorum. Çok şık, çok güzel bir detay. Siz de aynı zamanda projemizin devamını görebiliyorsunuz. Bahsettiğimiz gibi 74 adet villanın inşaatı son hız devam etmekte. Ayrıca burada giyinme dolaplarımız ledli, hem raflı hem çekmeceli. Diğer odalardaki dolapları da sizler için inceleyeceğiz. Buyurun. Şimdi ortadaki odamıza beraber göz atalım. Bu odamızda yine bir adet yatağımız yerleştirilmiş ve hemen yatak başlığı olduğu duvarda bir uygulama var. Çok güzel, çok şık görünüyor. Bu arada hemen yatağın üzerinde yine avizemizi görüyoruz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Odaların hepsinde duman dedektörleri de takılı ve aktif. Yatağın bu tarafında bir gardırop yerleştirilmiş. 2 kapılı. Buradaki balkonumuzdan da yine bahsetmek gerekirse deniz görüyor ve yan cephe bir balkon. Büyüklüğü de gayet yeterli. Her odada balkon olması da güzel bir artı. Şimdi 3. odamıza geçelim. Bu oda aynı zamanda ebeveyn odası. Çift kişilik bir yatak yerleştirilmiş. Yatak başlığı burada çok dikkatimi çekiyor. Yatak başlığında sonsuz çatının ahşap rengine uyması için daha koyu renkler kullanılmış. Bir kumaş detayı var, bir ayna detayı var. Çok şık bir uygulama yapılmış. Aynı zamanda hemen yatak başlığının sol tarafında dikkatimi çekiyor. Burada az önce aşağıdayken bahsettiğimiz şöminenin bir çıkışı da burada hemen sol tarafında bulunuyor. Yatağın iki tarafına komodinler yerleştirilmiş. İç mimar burada özenli bir çalışma yapmış. Burada sol tarafında hemen bir dresuar görüyorum. Buraya aynı zamanda ne denir Selen Hanım? Makyaj masası. Makyaj masası, doğru. Şimdi bu tarafta dolaplar var. Dolapların hepsi ledli ve diğer odalardan farklı olarak kapakları camlı. Burada kulpları ve dolapların kendileri çok şık gerçekten uygulamaları. Hem askılı, hem raflı, hem çekmeceli. Çok güzel bir gardırop. Şimdi burada banyomuz var. Bu tarafa doğru ilerleyelim. Banyoya hemen girmeden önce burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için altlı üstlü bir dolabımız var. Hemen üstünde ve sol tarafında raflar devam ediyor. Onlar da gayet kullanışlı. Burada bir duş kabinimiz var. Kabinin içerisinde yine şampuanlık düşünülmüş. Ben bu detayları yeni projelerde çok seviyorum açıkçası. Kabinde hem yağmurlama başlığımız hem normal başlığımız bulunuyor. Yağmurlama başlığının tesisatı gömme, yani içeride, o da çok şık. Hemen sol tarafımızda ise çok şık bir lavabomuz var. Lavabonun yine ledli bir ayna detayı var. Lavabodaki batarya ve lavabonun kendisi de çok şık gerçekten. Altında da dolapları devam etmekte. Şimdi videoyu bitirmeden önce ebeveyn odamızın balkonuna çıkalım. Burası evdeki son balkonumuz. Burayı inceleyelim. Evet, villamızın son balkonu da ön cepheye bakıyor. Burası önümüzdeki yol Davutlar Soğucak yolu diye geçiyor. Hemen üstümüzde yine ahşap çatının da bitişini görmekteyiz. Bu şekilde villa turumuzu da sonlandırmış oluyoruz. İlk turun nasıl geçti? Benim için çok eğlenceli geçti. Umarım izleyenler de çok fazla keyif alırlar. Peki villayı beğendin mi? Villanın genel mimarisiyle ilgili bir yorumun var mı? Villayı çok beğendim çünkü doğal renk tonları kullanılmış, ahşap bolca kullanılmış, abartıya kaçınmamış ve çok da kullanışlı. Bu şekilde villa turumuzu da sonlandırmış olduk. Bizlere katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben Ali Bayraktar. Ben Selen Karpuzcu. Videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu villanın detaylarını öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki iletişim adreslerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler diliyorum.